Kapanışı da uçak dolusu parayla yapalım. Bir fotoğraf var. Uçağı saçmış. Bence küsuratı. Öyle bir fotoğraf. Önemli olan ne güzelliği biliyor musunuz? Ne zenginliği biliyor musunuz? Net söyleyeyim size. 50 yaşındayım. Görebiliyor musun kardeşim? Duyabiliyor musun? Koklayabiliyor musun? Nefesini rahatlıkla alabiliyor musun? Daha büyük zenginlik yemin ediyorum yok. En büyük zenginlik bu. Uçak dolusu paraların olsa, ne bileyim dünyalar senin olsa ama sağlığın yerinde değilse hiçbir işe yaramıyor.